Basalam-salam lah nyo jo urang musajik ko kasadonyo. Dalam basalam-salam tu, Mak, tasintaklah urang padusi ko tadi. Dicaliak ari. Malimo ye. Dek karano panasaran, ari lah siang, nyo turuiklah ka tampek urang buliah tu, ye. Ditanyonyo lah kabake urang Islam, "Pak, Pak, ambo malam tadi bamimpi." "Ah, mimpi, Bu?" "Satantang musajik ko nampak di ambo dari langik, turun saurang laki-laki yang sangaik gagah. Salamo ko ambo iduik, alun pernah ambo mancaliak laki-laki nan sagagah tu lai." "Sia tu?" Nan kato umat Islam, "Oh, Bu, itulah yang dikatokan Nabi Muhammad. Itulah nan kami imbau rohnyo. Nan maulid Nabi ko, Bu, adalah maimbau roh Nabi turun ka nagari awak. Apabilo nyo diimbau, turun nyo ka kampuang awak. Dipijaknyo nagari awak dek roh Nabi Muhammad tu, mangko ndak talok dek bala inggok di kampuang awak doh. Seandainyo ado, mati bala. Kok ado nan ka masuak, tabang ambuah pai, eh. Takah tu roh Nabi Muhammad tu kalau turun ka nagari." Oh, takah tu, yo. Akhirnyo, mamak, wanita Yahudi ko masuaknyo ka dalam Islam. Setelahnyo Islam, tibo bulan Rabiul Awal, inyo lo nan paliang gadang maulid Nabi lai. Labiah gadang lo pado di musajik nyo mamperingati maulid, mah. Nyo bantai kabau, nyo bantai jawi, nyo barang-barang gadang, tukang likia gapo-gapo lai. Anak gapo lah puluah tambah. Urang kayo maulid namo kalau musajik, puluah epek tu inyo. Kan kira, samalam suntuak sampai siang, pek tu puluah inyo. Urang kayo mari lapia 2 juta. Oi, oi, ko siang. Oh iyo, urang kayo mari. Oh iyo. Ah, ini mama, itulah urang padusi yang Islamnyo dek gara-gara maulid Nabi. Banyak carito lai, Mak, kalau ka mambukak masalah maulid ko, ah. Oh, pakaro edangan tadi, Mak, baa mangko saikua ayam naiak ka ateh dulang, mangko saikua ikan naiak ka ateh dulang, ndak bakuduang ampek, ndak bakuduang lapan. Ado sejarahnyo, Mamak. Dalam kitab Salpan Anam kaji, Mak. Kalau apak-apak baco, mungkin apak-apak mambaco tu, tapi kito ndak, kadang-kadang ndak mangarati jo maknanyo. Iyo ndak? Iyo ndak? Dan tu kaji, Mak. Ah, kato ni. Ari lah pukua 3. Iyo, takao dek amak, ambo dak talok lai. Iyo, takao dek amak, ambo dak talok. Bakagak lai. Sumbayang asa ka masuak, Mak. Asa tu capek masuaknyo. Dek ulah mancari panjaik, kapak gadang nyampang ko ilang. Dek ulah bacaramah, asa awak talambek, bagitu nan lah awak. Ditembak, dipatuih. Jadi, kok mangaji kan lamo dah tu, ah. Nan jadi bana, Maulid Nabi ko alasannyo sangaik kuaik. Kecek Nabi, sahabat nan barampek, kemudian Imam Syafi'i punyo pendapat tentang merayakan peringatan Maulid Nabi. Kok lah muluik amak-amak salamo ko, patagoklah selo. Kok alun muluik awak lai, muluiklah sudah ko lai. Ah, jan awak patah ati, jan namuah awak indak mamperingati Maulid di kampuang awak, dek gara-gara kato-kato urang kini, yang mambuek hati kito patah, yang mambuek samangaik awak lamah, sahinggonyo ndak jadi awak mamperingati Maulid Nabi doh. Alasannyo sangaik kuaik, amak-amak jo apak-apak, tentang peringatan Maulid Nabi. Kok lai umua dipanjangkan Allah, lai masuak kito basuo, kito baco bana riwayat nan maulid. Kini ko kito manyansong mah padilah maulid nan baco. Kalau nan maulid tu mambaco sajarah Nabi lahia sajak dari Nur sampai nyo masuak ka kandungan ibunyo. Nur samato-mato mah, sajak sinan dikaji maulid Nabi tu. Kuntu kunzan mukhfiya fa ahbabtu li an a'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an a'rafani. Adalah aku, kata Allah, pembendaharaan yang tersembunyi. Aku paling suka diingat. Aku ciptakan makhluk gunanya untuk mengingat aku. Ah, mangko duo dah tu nan lah makhluk mah. Amo kalu apo duo Allah nan partamo, yaitunyo adalah Nur Muhammad asa sakalian alam. Ana min nurillah wa alam minni. Aku daripado nur Allah, kato Nabi Muhammad, dan alam daripado aku. Alam nan banyak ko, sajak matoari tabik sampai matoari tabanam, utara lapeh ka selatan, nan ketek sampai ka nan gadang, kasaluruahnyo mah asalnyo daripado Nur Muhammad. Siriah saalai jadi saparak, dari satu inyo babilang, apo kajinyo mamak, urang awal adalah Nabi Muhammad, yang terakhir adalah Muhammad, awalnyo Muhammad, akhirnyo Muhammad. Ayo kito cari kajinyo mamak jo papa. Sia nan Muhammad tu? Yaitunyo, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikadudua. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, dalam tubuah insan badiri. Mancari Allah karano Allah, mancari Allah jo Allah. Insya Allah, Allah akan kito temui, ibu-ibu, bapak-bapak. Anak Muhammad tu di ma lataknyo? Sia anak Muhammad tu? Baa anak Muhammad tu? Baa asalnyo? Dari ma mangkonyo jadi? Mangko dicari kajinyo, amak-amak jo apak-apak. Kok tantu dek awak kaji nan bantuak iko, duduak paham awak, ibu-ibu, apak-apak. Jaleh nan diri sabana diri awak. Kalau lah tantu nan diri sabana diri, duduak paham, jaleh maripat, jaleh sasaran tembak, tantu tujuan puhunnyo, ibu-ibu, apak-apak. Dek urang kini kaji nan bantuak iko ndak dipalajari doh. Baa mangko ndak dipalajari, nyo takuik gilo. Ah, nan ngaji tu gilo awak. Ado lo ko lah urang gilo dek mangaji, urang sakik. Ambo sajak Buya iduik sampai kini mangaji tuo, mak, alhamdulillah, alun gilo ambo lai. Ka tutak ambo ni. Antah lah bara kali kanai tembak ko, mak, ndak ado baa lah. Jadi, bah, dikeceknyo urang mangaji tuo ko adalah gilo. Padohal, mak, kalau kito ndak mangaji tuo, ndak jaleh duduak paham awak doh. Ah, kaji tuo ko lah manduduakan paham. Kok sumbayang awak, sia nan manyambah, sia nan disambah, di ma tampek manyambah. Ah, buah parsambahan. Ah, ko awak kaji, mak-mak, namonyo martabat sumbayang namonyo. Kalau lah tantu dek awak sia nan manyambah, apo nan disambah, apo buah parsambahan, di ma tampek manyambah. Tagak, badiri, batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. A ko ciek kaji, mak, tagak, badiri, batua, rukun 13, yaitunyo rukun sumbayang. Apo partamo? Niaik. Nan kaduo, tagak, badiri, batua. Tigo tu. Tagak, badiri, batua. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Awak kaji ni tu, mak-mak jo apak-apak. Kalau ndak tantu dek awak, kaji tu, mak, asyariatu bila hakikatu atilah. Syariat ko tak ado pakai hakikat, ampo. Hakikatu bila syariatu batilah. Hakikat sajonyo, Pak, syariat indak pernah dikarajoan, mangko batal. Ibarat batang kayu tabongka jo urek-ureknyo. Baa mangkonyo mantap? Ado syariat, ado hakikatnyo. Ado kulik, ado isi, ado isi, ado kulik. Dek kulik mangkonyo ado isi, dek isi mangko adonyo kulik. Aba, manggarik buruang, mangarik sangka. Tabang buruang, sangka lah tingga. Antok buruang, antok sangka. A ko nan ruak kaji, mak-mak jo apak-apak. Kalau ndak tantu ruak kaji nan bantuak itu, ibadah awak ko lapeh je nyo. Mayang lah, bah. Ado nan takalok lah mayang. Ado nan mangamik abi je. Allah Akbar. Ah, kanai namo, eh? Kanai rukun nan tigo. Rukun tu tigo, rukun fi'li, rukun zikri, rukun qalbi. Salah satu nan tigo ko apobilo tingga dek awak, bata sumbayang awak deh. Ah, namonyo rukun nan tigo namonyo. Rukun zikri, rukun fi'li, rukun qalbi, ta'alluak kapado sifat Allah nan tigo. Ma nan tigo? Sifat basar namonyo, sifat sama' namonyo, sifat ilmu namonyo. Ah, sifat nan tigo tu lah, mak, tampek tajadi rukun nan 13. Rukun 13 ko diimpunkan kapado kasad ta'arat tain. Kasad tabagi tigo, kasad hati namonyo, kasad nyawa namonyo, kasad tubuah namonyo, ta'arat tabagi limo. Ma nyo nan limo? Zuhur, asar, magrib, isya, dan subuah. Ari kaji nyo kasad ta'arat tain ko, ah, supayo nak duduak kito manyambah Allah, mak-mak jo apak-apak. Iyo nak? Lai yo palajari kaji takah tu. Hui.